Aji la video tu hoile bishi mon dukh la khobor ekta apni khan la osor te ani ase. To sob pra age te etu video sa manu khan sob ke moi biswas rakhi kena madad mangi ase ki apni khan nijor ki pare etu pra madad kuribole moi apni khan ke request kuri ase. Yate bimar ekjon bisna te humai kena dikhi pai ase, tai tu hoile younger ase, tai la naam umor sal tu hoile 54 ase. Aro doctor koi ase ki tai lungs problem ase, internal bleeding hua ase koise. To Olive Hospital te 20 December 2024 etu la din te admit kuri kena ICU te rakhi kena ase. Tai ke admit kura din pra loi kena aji tak hodai din blood lagi ase tai ke. Aro doctor khan koi ase tai bimar bhal noha tak hodai din khun di thakibo lage koi ase. To manu ekta life bachabo karne moikhan sob mili kena madad kura la opor te Isor pra bhal kuri dibo koina moi biswas rakhi ase. Aro age te koi kena aha nishina, especially Dimapur thaka khan, etu hi nohoile bi aha ja kura khan pra bi kun pra pare nijor monjur hoile blood dibole moi request kuri ase. Kila blood group hoile bi eku nohoi, negative positive kila blood group hoile bi apni pra hi blood dise jodi receive kura khan pra patient ke kila blood group lagi ase etu aram pra exchange kuri kena dibole paribo. To yate moi screen te patient attendance la mobile number di ase, to apni monjur thakile etu la mobile number te call kuri kena aro details pra kotha kuribole paribo. Aro dur te thakile bi, osor thakile bi, apni khan prarthana kura time te yad kuri dibi de koina etu bi koi di ase. Aro para tak etu la video ekjon ekjon share kuribole etu bi janai di ase.